Horas ma hubanta haganupan, bapa inang, sonai na maposo, age dakdanak sikolah minggu. Malas uhur bani panorang on, boi ope hita pajumpah bani kebaktian partonggoanta borngin on. Paima ijalo hita hata ni Tuhan, dear ase martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma ipasu-pasu Ham goluh nami ronsi das bani panorang on. Malas uhur nami bani panorang on, marhiteihon idop ni uhurMu boi ope hanami mandalankon ibadah partonggoan nami. Sekalipun tongon Tuhan masih di tempat kami masing-masing, bani rumah nami masing-masing. Bapa i surga, bani panorang on, jaloon nami ma hataMu, urupi Ham hanami, ase mampu hanami mangarusi, tarlobih mangkagoluhkon in. Idop ma uhurMu Tuhan ibagas Jesus Kristus. Amin. Bapa inang hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ambilan banta bani partonggoanta borngin on, ibuat humbani Lukas bindu 18, ayat 1 das hubani ayat 8. Lukas bindu 18, ayat 1 das hubani 8, dear ase ibuka hita be Bibelta i rumah, ibasahon hanami hunjon, ipairik-irik hita ibagas uhurta be. Golgol martonggo. Dob ai ihatahon ma bani sidea sada limbaga, laho patorangkon paboa maningon tongtong do sidea martonggo, seng bulih lengah. Nini ma, adong ma sada panguhum ibagas sada huta. Seng mabiar ia bani Naibata, anjaha seng parduli bani jolma. Anjaha adong do homa i huta ai sada naboru na mabalu, na marnunut roh marayaksi mangkatahon, pintori Ham ma ahu dompak imbangkai. Dokah do seng ra ia lobei, tapi nini ma use ibagas uhurni, tongon seng huhabiari Naibata, anjaha seng parduli ahu bani jolma. Tapi huurus ma lah parkara ni naboru na mabalu on, ase ulang roh be ia manunsahi ahu. Dob ai nini Tuhan in ma, tangar hanima ma hata ni panguhum na geduk ai. Ia Naibata, mintor lang ma pintoranni na pinilihni, na mandilosi arian pakon borngin? Ai padokah-dokahonni ma bani sidea? Huhatahon ma bennima, podas ma sidea pintoranni, tapi anggo roh Anak ni jolma in, adong do nani jumpahonni haporsayaon i atas ni tanoh on? Olat ni ai ma dasni, bapa inang hita haganupan. Hita haganupan sahali nari horas, janah salam semangat totap hubanta. Hita haganupan, ninuhur nami, piga-piga hun tongah-tongahta ongga do ra manonton film komedi Amerika na marjudul Bruce Almighty. Jadi bani film ai iceritahon do bahwa si Bruce on bani goluhni selalu mengalami kesialan, sehingga ia menuduh bahwa Tuhan itu tidak adil bani goluhni, bahkan Tuhan ai tidak peduli, bahkan Tuhan itu tidak becus laho mangurus goluhni. Sehingga bani sada panorang, pajumpah ma ia pakon Tuhan. Anjaha itawarhon Tuhan ma hubani si Bruce on, ase ia ma na gabe Tuhan selama 1 minggu. Ia ma mangatur dunia on. Janah malas uhur ni si Bruce manangar ai, janah bani kuasa ni Tuhan ai, dia pakaikan sangat luar biasa, bahkan aha na lang ongga inikmati lewat kuasa Tuhan yang ada pada Bruce, dia menikmati segalanya. Bahkan ipake do homa kuasa na humbani Tuhan ai untuk balas dendam hubani preman-preman atau kelompok-kelompok yang menurut ia suka menyusahkan. Bapa inang hita haganupan, bani na sadari isobut, martonggo ma buei jolma. Janah masuk ma hubani pikiran ni si Bruce on. Ia merasa terganggu bani tonggo ai. Halani aha? Halani ada banyak doa-doa. Na sada on mangindo on, na sada on mangindo on. Dia merasa kewalahan, dia merasa terganggu. Akhirnya halani Bruce merasa kewalahan, lalu si Bruce pe mengabulkan segala doa. Haganupan tonggo ni umat ai dia kabulkan. Bapa inang hita haganupan, apa yang terjadi ketika doa semua umat itu dikabulkan oleh si Bruce? Terjadilah kacau balau. Dunia menjadi kacau balau. Terjadi pertinggilan di tongah-tongah ni keluarga. Jolma semakin kacau. Terjadi bentrok ijon, terjadi bentrok ijan, sehingga keadaan on mambaen si Bruce semakin stres. Sehingga dia kembali menyalahkan Tuhan. Hita haganupan, Bapa inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Sebagai penonton Bruce Almighty, marhite kekacauan ai, kita disadarkan bahwa Tuhan punya alasan ketika doa kita belum dijawab, ketika bahkan doa kita tidak dijawab. Bapa inang hita haganupan, hotop do homa hita songon si Bruce on. Ketika hidup kita, ketika tonggota tidak terjadi seperti yang kita inginkan, kita menuduh Tuhan itu tidak adil, kita menuduh Tuhan itu tidak peduli, Tuhan itu tidak mendengar kita, bahkan Tuhan itu tidak becus mangurus goluhta. Bani ambilanta bani panorang on, Bapa inang, ipake Jesus do sada limbaga laho patorangkon sonaha do hita talup laho martonggo. Nini nokkan ai bani limbaga on atau perumpamaan on, iceritahon adong ma sada naboru na mabalu na sedang mencari keadilan hubani sada panguhum atau hakim. Sayangni isobut bahwa hakim ai, panguhum ai adalah orang yang tidak takut akan Tuhan. Bahkan dia tidak peduli kepada siapa pun. Dia tidak hormat age hubani ise pe. Sehingga boi ipastihon, anggo lang halani terpaksa, tidak ada orang yang datang kepada hakim itu. Karena dia adalah memang benar-benar tidak peduli kepada siapa pun, bahkan dia tidak takut kepada Tuhan. Bapa inang hita haganupan, tapi isobut bani ambilanta on, naboru na mabalu ai bukanlah tipe orang yang gampang menyerah. Dia tetap optimis, dia tidak pasrah dengan keadaan, bahkan lang pala etek uhurni sekalipun dia tetap ditolak oleh hakim itu. Dia tetap datang, bahkan bani ayat 3 isobut, inunut do marrohi panguhum ai. Inunut do marrohi hakim ai. Bapa inang hita haganupan, pada akhirni isobut bahwa panguhum ai, hakim itu pun mengurus parkara ni inang na mabalu ai. Sekalipun dengan motivasi yang negatif, bukan karena kasihan hubani inang na mabalu ai, tapi panguhum ai mangurus parkara ni inang ai karena dia menganggap bahwa kehadiran ni inang na mabalu ai manusahi ia, mengganggu hidupni. Bapa inang hita haganupan, humbani limbaga on, Jesus sihol mambere pelajaran hubanta, pangajaran bahwa bani na martonggo kita tidak bisa menyerah. Bani na martonggo kita tidak bisa pesimis. Bani na martonggo lang boi hita, sekalipun doa kita tidak dikabulkan, sekalipun doa kita belum dijawab, sekalipun domma martonggo hita humbani pagi sampai malam, Tapi lalap do lang ikabulhon menjadi alasan bagi kita untuk berhenti berdoa. Sahat Tuhan Jesus memperbandingkon dirini pakon hakim yang tidak baik itu. Artini Jesus ijon bukan mau mempersamakan dirinya dengan hakim yang tidak baik. Tapi na sihol sobuton ni Jesus marhiteihon limbaga on, ai ma sihol manobut bahwa kalau hakim yang tidak baik itu, yang tidak jujur itu, yang egois itu saja mampu untuk mengabulkan pangindoan ni inang na mabalu ai, sekalipun itu dengan motivasi yang negatif. Apalagi ma Bapanta Tuhan Jesus Kristus, ai ma hakim yang adil, hakim yang benar, Bapa parholong ni ate na tarsulur. Mintor lang ma pintoran ni parkaranta, mintor lang ma tangaron ni dilo-dilonta, mintor lang ma tangaron ni halak na mardilosi arian pakon borngin. Bapa inang hita haganupan, bani masa-masa wabah COVID-19 on, buei do jolma na sungkun-sungkun. Di manakah Tuhan saat wabah ini melanda dunia ini? Di manakah Tuhan saat wabah ini melanda keluargaku, melanda negeriku? Apakah Tuhan tidak melihat penderitaan umat-Nya? Apakah Tuhan tidak mendengarkan doa-doa umat-Nya yang begitu banyak dipanjatkan, mulai pagi das hubani malam, bahkan berbulan-bulan, bahkan bani panorang on, domma lewat 2 bulan, ternyata wabah ini juga belum berlalu. Apakah Tuhan tidak mendengarkan jeritan umat-Nya? Bapa inang hita haganupan, mari marlajar humbani inang na mabalu ai. Dia tidak pernah berhenti, dia tidak pernah menyerah, dia tidak pernah bosan untuk roh hubani hakim ai, mangindo pangurupion supaya parkarani ipatorsa hakim ai. Tontu bapa inang, sonai ma homa hita roh hu lobe-lobe ni Tuhanta Jesus Kristus, mansuhutkon pangindoanta, mansuhutkon aha na ibagas uhurta, sekalipun tongon seolah-olah tidak ada jawaban. Jangan menyerah, jangan berhenti, jangan bosan datang kepada Tuhan. Halani mardingat hita nongkan ai songon film komedi ai Bruce Almighty ai kan. Ketika umat Tuhan berdoa, lalu Bruce mengabulkan setiap doa, apa yang terjadi? Kekacauan. Halani ai, mari bersabar bapa inang. Tontu ketika Tuhan belum menjawab doa kita, tentu Tuhan punya alasan untuk itu. Tapi bukan berarti itu alasan bagi kita untuk tidak berdoa, untuk tidak lagi meminta. Tetapi bersabarlah di dalam ketekunan kita. Isobut Paulus bani 1 Tesalonika 5 ayat 17, tetaplah berdoa. Bapa inang, bani Matius 7 ayat 7 das hubani 8, isobut Tuhan Jesus do bahwa pindo nasiam ma sai na bereonni do, hartuki nasiam ma sai na bukaonni do, pindahi ma sai na jumpahon do. Ise na mangindo ai do na bereon. Ise na mangkartuki, hujai do labah ibukahon. Ise na mamindahi, ia do na jumpahon. Halani ai bapa inang, janganlah jemu-jemu, ulang marnabosan hita mangindo hubani Tuhan Naibata, ulang hita berhenti halani merasa bahwa Tuhan tidak mendengar doa kita. Tuhan punya alasan mengapa doa kita belum dijawab. Tetaplah berdoa sebagai orang yang percaya kepada Tuhannya. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani hataMu na dob ondos hu tongah-tongah nami. Marhiteihon hataMu, gabe talar ma ibotoh hanami, sonaha hanami talup mangindo hu lobe-lobeMu. Sonaha hanami talup Tuhan bani tonggo nami. Tongon Tuhan, adong do alasan Bamu untuk tidak segera mengabulkan segala doa-doa kami. Tapi kami yakin dan percaya, songon limbaga on Tuhan, hakim yang tidak baik sekalipun boi mangabulhon pangindoan ni inang na mabalu ai, sekalipun dengan motivasi yang negatif. Apalagi ma Ham, hakim yang benar, hakim yang adil, Bapa parholong ni uhur, paridop ni uhur na tarsulur. Mintor lang ma bereonmu na terbaik bani kehidupan nami. Ma tenger ni uhur nami tongon Tuhan, halani hatahon hatamu do homa, ise na mangindo ai do bereonmu, ise na mangkartuki hujai do labah ibukahon, ise na mangindahi ai do na jumpahan. Tarpuji ma goranmu Tuhan, na domma mangajari hanami bagaimana seharusnya kami mangindo i lobe-lobemu. Tuhan, iondoskon hanami do homa haganupan kuriamu, jemaatmu Tuhan bani panorang on, Ham ma totap na manramotkon haporsayaon nami, ase tongon Tuhan, totap hanami golgol martonggo, mangindo pangurupion hu Bamu sehingga wabah COVID-19 na mangkhawatirhon hanami tongah-tongah ni goluh nami on, boi tongon cepat berlalu Tuhan. Idop ma uhurmu Tuhan, secara khusus tonggohon hanami, hasoman nami na lang ibotoh hanami sonaha kabarni, anggo adong na boritan Tuhan, bahkan orang tua nami na lansia, na lang ibotoh hanami sonaha kabarni, mari Tuhan perhatikan, mari Tuhan lawat mereka Tuhan. On ma pangindoan nami hu Bamu ibagas Jesus Kristus, ondos hu Bamu ma hanami riap pakon tonggo elek-elek nami. Amen.